Yaꞈ nyi 2020 June ha pa 14 nyi, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve bon nyi shinˉ nyi awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui taꞈ chi lehˆ Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ mvuhˇ lawꞈ k'aw G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ kuiˬ lo, mvuhˇ haw hk'aw teˇ caˉ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ daꞈ tuˬ awˬ pon, kuˬ laˇ paˇ laˇ ve, a hkaw-anˬ piˇ laˇ chehˇ ve, awˬ hk'aˇ gu laˇ chehˇ ve, ngaˬ hui ve chi cawˬ saˍ laꞈ lonˉ Reverend Bonnie taˉ ve yehˬ k'a htaꞈ tanˬ leh, awˬ vuiˬ cawˬ ve committee awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ, ceuˇ caˬ yaˇ bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Aꞈ kehˉ leuˉ leh kaꞈ, awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ hk'a gaˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ tuˬ a hkaw-anˬ peꞈ laˇ leh, yawˇ ve kanˉ awˬ hk'aw lo yuˬ yehˇ laˇ chehˇ ve, mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ leh kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi haˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw ngaˬ hui htaꞈ a shaꞈ teꞈ chehˇ tuˬ a hkaw-anˬ nawˬ piˇ laˇ leh, hk'aˬ g'aˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ teˇ hpaˍ, ponˬ k'ai g'a hpehꞈ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ teˇ hpaˍ, nawˬ htaꞈ g'aˇ va g'aˇ peu ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ teˇ hpaˍ, nawˬ piˇ laˇ naꞈ laˇ ga laˇ chehˇ ve pa taw, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, nawˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve awˬ nyi hpehꞈ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui taꞈ chi lehˆ Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htawˇ, mvuhˇ lawꞈ k'aw tcuhˆ nawˬ htaꞈ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi hpehꞈ la chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ pa taw, bon yehˬ awˬ hk'aw lo teˇ geh hpawnˬ hpoˆ leh nawˬ htaꞈ oˉ k'oˍ maˇ g'a pui htawˇ kaꞈ, mvuhˇ haw awˬ hk'aw lo a shu yawˇ ve phone teˇ hpaˍ htaꞈ yehˇ leh, caꞈ hk'eu teˇ hpaˍ htaꞈ yehˇ leh, bon hkawˇ na awˬ g'aˇ yuˬ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ tuˬ nawˬ a hkaw-anˬ peꞈ laˇ chehˇ ve awˬ pon, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui te k'ai tuˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le awˬ pon, nyi ma co ha awˬ g'aˇ awˬ shaˉ awˬ suhˉ g'a hpehꞈ tuˬ, g'a kaˇ g'a na tuˬ ve chaw, hk'aˬ mvuhˇ chi miˬ lo hk'aˬ ti chi ti lo chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le ve nyi ma htaꞈ kaꞈ nawˬ gu laˇ leh, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ awˬ suhˉ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ htaiˍ hk'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ peu leh, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ tuˬ ve Liꞈ hpu teˇ nyiˇ tawn htaꞈ teˇ geh g'aw gaˇ ve yoˬ. Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 41, ka naˉ ehˉ 10. Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 41, ka naˉ ehˉ 10. Taˇ kawˆ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ nawˬ hui geh chehˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ lehˬ nawˬ hui ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui teꞈ chiˉ kawˆ tuˬ maˇ cawˬ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ ga laˇ leh awˬ g'aˇ uiˍ la piˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ leh ponˬ laˇ tuˬ yoˬ. Nyiˇ tawn teˇ tawn, 1 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5, ka naˉ ehˉ 10. 1 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5, ka naˉ ehˉ 10. Nawˬ hui teˇ hkui teˇ yanˇ g'a tuꞈ g'a hkanˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, awˬ bon hk'a biˇ cawˬ ve G'uiˬsha lehˬ, nawˬ hui htaꞈ biˇ la piˇ, yeˬ la piˇ leh, awˬ g'aˇ cawˬ la piˇ tuˬ yoˬ. Co co taiˍ taiˍ yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ nawˬ hui g'a tuˬ, G'uiˬsha lehˬ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh nawˬ hui htaꞈ kuˬ taˍ ve yoˬ. G'aw k'ai ve Liꞈ hpu htaꞈ cuˇ leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve awˬ lawn lonˉ awˬ hk'e, Covid 19 ve juˇ luˬ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Covid 19 ve juˇ luˬ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui g'a kaˇ g'a shiˍ taˍ peuˬ ve hk'a shuˍ, 2019 November ha pa 17 nyi htaˇ, ngaˬ hui hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ Wuhan venˇ awˬ hk'aw lo coronavirus disease 2019, corona a naˍ awˬ pfuhˇ ma awˬ suhˉ htaꞈ pa taw leh, chaw chawˇ chaw pehˆ k'ai ve a naˍ, yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ hk'a mvuhˇ chi miˬ pehˆ laˬ ve ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ kaꞈ loꞈ la peuˬ. Coronavirus disease 2019 chi ve htaꞈ Covid 19 tehꞈ k'oˆ leh awˬ hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Covid 19 chi ve htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw teˇ hpaˍ 74,000 hpaˆ a naˍ chi ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui 4,000 hpaˆ g'a suh k'ai leh, K'awꞈ hkehˉ la ve chi awˬ hk'e yaꞈ nyi 38 shehˉ hpaˆ cawˬ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui maˍ miˬ htawˇ kaꞈ, ponˬ taˉ ve 12 nyi, hkawꞈ aˍ pa 2020 mvuhˇ shawˉ 8 naˍ riˍ hk'a gaˬ, 261 g'aˇ a naˍ awˬ pfuhˇ ma pehˆ ve htaꞈ g'a hkanˍ leh, hkehˉ la ve chaw chi awˬ hk'e 165 g'aˇ cawˬ leh, a naˍ htaꞈ pa taw suh k'ai ve chaw hkawꞈ g'aˇ cawˬ ve tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Awˬ kaˍ awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ leuˉ leh G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a te tuˬ cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Covid-19 ve juˇ lu hkawˇ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Juˇ lu hkawˇ, juˇ lu hkawˇ chi awˬ hk'e shaˍ tiꞈ piˇ ve, k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ ve, nawˬ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ ve chehˇ kuiˬ awˬ ti htaꞈ cuˇ leh juˇ lu chi awˬ hk'e tcuhˉ kuiˬ laiˉ ceuˬ tawˆ chehˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ yaꞈ nyi Covid-19 ve juˇ lu hkawˇ htaꞈ cuˇ leh, yaꞈ nyi bon yaˇ shiˉ yaˇ G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ chehˇ ve, shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ teˇ maˬ lehˬ, Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 19, ka naˉ ehˉ 21, chaw yaˇ lehˬ kanˉ hk'aˇ laiˉ ceuˬ dawˇ nyi leh gu taˍ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve ceh tiˉ biˇ la tuˬ yoˬ. Choˬ kaˬ lo kanˉ hk'aˇ laiˉ ceuˬ dawˇ nyi leh gu taˍ tuˬ yoˬ k'oˆ taˍ ve. Ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve yehˬ k'a maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ, ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, awˬ g'uˇ suhˍ te tuˬ ve kanˉ hk'aˇ teˇ hpaˍ dawˇ nyi leh ngaˬ hui g'a gu taˍ ve yoˬ. Gu taˍ tuˬ awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui lehˬ gu taˍ ve yoˬ. Mvuhˇ go ve awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma te tuˬ awˬ pon, ponˬ taˍ ve March ha pa hk'a gaˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ dawˇ nyi leh awˬ hk'aˇ gu taˍ ve yoˬ. K'oˆ yaꞈ hk'aˇ htawˇ, ponˬ taˍ ve April me ha pa awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teꞈ chiˉ maˇ g'a te-oˬ. Stay home tehꞈ k'oˆ ve, aˉ hk'aw lo ceh tiˉ g'a chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ ngaˬ hui g'a hpuˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui gu taˍ ve kanˉ hk'aˇ teˇ hpaˍ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a jehˇ taˍ ve yoˬ. Aˉ hk'aw chehˇ leh a shu ve yehˬ k'a te g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ heˆ k'o, awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ geh te tuˬ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a jehˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui Liꞈ hpu cawˇ yehˬ teˇ hpaˍ hpaˍ k'o awˬ hk'e, ngaˬ hui maˇ miˇ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ, awˬ ti lonˉ hpehꞈ ve MBC awˬ hk'aw lo ve TED G'uiˬ law sha law htaꞈ naˆ awˬ hoˉ te leh, maˇ miˇ iˉ kaˆ tuˬ hpawˇ ve Liꞈ hpu cawˇ yehˬ 52 cawˇ yehˬ ve mvuhˇ go ve awˬ yanˇ htaˇ, April ha pa, May ha pa hk'aw ngaˬ hui mawˬ daꞈ hpuˇ daꞈ leh awˬ hk'e, Liꞈ hpu cawˇ yehˬ awˬ hk'aw lo maˍ tuˬ ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ gu shawˍ tuˬ, academic day lehˬ maˍ ve sheˆ ve awˬ hoˉ teˇ hpaˍ kuˬ hpawnˬ ve kanˉ leh awˬ hk'e, Liꞈ hpu piˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh curriculum tehꞈ k'oˆ ve, cawˇ yehˬ awˬ hk'aw lo maˍ tuˬ ve liꞈ teˇ geh jehˬ daꞈ tuˬ awˬ pon gu taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui g'a jehˇ taˍ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ, mvuhˇ go ve teˍ daˇ teˇ hpaˍ te tuˬ awˬ pon gu taˍ ve teˇ hpaˍ kaꞈ g'a jehˇ taˍ ve yoˬ. Venˇ hk'aw ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ gu taˍ ve kanˉ hk'aˇ teˇ hpaˍ g'a jehˇ taˍ ve yoˬ. Hk'a mvuhˇ chi miˬ lo chehˇ taˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le kaꞈ, yaꞈ nyi gu taˍ ve kanˉ hk'aˇ chi ve teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e g'a jehˇ taˍ ve law. Chi ve lehˬ ngaˬ hui htaꞈ aˬ htoꞈ ma k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ chehˇ ve le. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui lehˬ kanˉ hk'aˇ gu cawˇ ve yoˬ. Gu teh cawˇ ve yoˬ. Dawˇ nyi cawˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui dawˇ taˍ hk'e te maˇ g'a law. Ngaˬ hui lehˬ awˬ shehˍ hpaˇ cawˬ ve G'uiˬsha cawˬ taˍ ve pa taw, G'uiˬsha ve a loˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ceh tiˉ biˇ la tuˬ law k'oˆ ve ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ tcuh gaˇ ve yoˬ. Hk'e maˇ heˆ k'o ngaˬ hui gu taˍ ve maˇ g'a te ve pa taw leh ngaˬ hui nyi ma luˬ ve hpehꞈ bawˬ ve le, dawˇ maˇ tawˆ ve le, k'awꞈ caˉ leh a shaꞈ maˇ teꞈ gaˇ ve le, hkanˍ g'aˇ ve nyi ma awˬ g'aˇ htaꞈ cuˇ leh laiˉ g'aˇ laiˉ ceuˬ g'a hkanˍ chehˇ ve yoˬ. Chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ lehˬ, Covid-19 ve juˇ lu hkawˇ chi ngaˬ hui htaꞈ shaˍ tiꞈ k'awꞈ piˇ laˇ chehˇ ve, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve ceh tiˉ biˇ la g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ nyi ma hk'aw keu leh, awˬ g'uˇ suhˍ awˬ pon awˬ g'aˇ awˬ shaˉ awˬ suhˉ k'awꞈ yuˬ tcuh gaˇ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve chi awˬ hk'e, bon hpawˇ shiˉ hpawˇ ngaˬ hui te gaˇ hk'e te maˇ g'a ve awˬ htaiˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a hpuˇ ve yoˬ. Chaw moˍ hpawnˬ hpoˆ leh awˬ hk'e, oˉ k'oˍ pui bon maˇ g'a lawˬ ve htaꞈ pa taw leh, oˉ k'oˍ pui bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ k'ai chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, k'ai gaˇ jaˇ, nyi ma haˍ jaˇ, dawˇ nawˇ jaˇ, nyi ma maˇ sha. Oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve a hkaw-anˬ awˬ yanˇ g'a htaˇ k'o awˬ hk'e, aˉ hk'awꞈ ceh tiˉ chehˇ taˍ leh, a shu yawˇ te gaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ceh tiˉ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ, chi teˇ yanˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, bon yehˬ htaꞈ nyi ma k'awꞈ haˍ la ve, teˇ geh hpawnˬ hpoˆ leh oˉ k'oˍ pui bon lawˬ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, a hkaw-anˬ chi ve ngaˬ hui maˇ k'awꞈ g'a law. Ngaˬ hui maˇ k'awꞈ g'a. Chi ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve, aˬ htoꞈ ma maˍ laˇ le k'oˆ k'o, ngaˬ hui htaꞈ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve tcuhˉ kuiˬ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve chi awˬ hk'e ngaˬ hui chaw moˍ chaw cuˇ teˇ geh hpawnˬ hpoˆ leh bon lawˬ ve teˇ g'aˇ ve hk'a shuˍ, a yeˇ uiˍ jaˇ ve chi awˬ hk'e, teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ chi kaꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Teˇ geh hpawnˬ hpoˆ leh bon lawˬ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ ka naˉ 24 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha lehˬ awˬ ha hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve chaw hui lehˬ, nyi ma awˬ hk'aw leh hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo oˉ k'oˍ g'a pui ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Nyi ma awˬ hk'aw chaw moˍ lonˉ ngaˬ hui teˇ geh oˉ k'oˍ pui htawˇ kaꞈ nyi ma, chaw moˍ lonˉ geh teˇ geh G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ maˇ pui ve awˬ yanˇ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ dawˇ nawˇ leh, yaꞈ nyi teˇ geh oˉ k'oˍ maˇ g'a pui ve htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui nyi ma maˇ luˬ ve awˬ hk'aw lo, a shu yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui g'a ve k'oˆ ve ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ nawˍ laˇ chehˇ ve chi lehˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to kaꞈ Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 18 maˬ ka naˉ 20, chaw nyiˇ g'aˇ shehˆ g'aˇ nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ leh yawˇ htaꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ kuiˬ awˬ kaˬ lo yawˇ teˇ geh chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ ngaˇ g'aˇ taˍ leh awˬ hk'oˆ taˇ cuˬ daꞈ ceh tiˉ k'oˆ taˍ ve, taˇ hpoˆ ceh tiˉ k'oˆ taˍ ve, nyiˇ g'aˇ shehˆ g'aˇ ceh, nyiˇ g'aˇ shehˆ g'aˇ ngaˬ hui a hkaw-anˬ g'a chehˇ shawˍ le. Ngaˇ g'aˇ hk'a gaˬ a hkaw-anˬ g'a chehˇ shawˍ. Aꞈ kehˉ leuˉ lehˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve chaw hk'e, yaꞈ nyi teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve chi ve htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ chehˇ ve law k'oˆ ve ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. G'a hkanˍ chehˇ ve awˬ yanˇ chi ve hk'aw ngaˬ hui awˬ g'aˇ yuˬ leh, a shu yawˇ chehˇ taˍ kuiˬ lo nyi ma awˬ hk'aw hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui tuˬ ve awˬ yanˇ hk'a biˇ ngaˬ hui k'awꞈ g'a chehˇ ve law k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ shaˍ tiꞈ k'awꞈ piˇ laˇ chehˇ, k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi ve maˇ peuˬ k'ai sheˍ ve ceh ceh, oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve lehˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ G'uiˬsha awˬ ha hpehꞈ ve htaꞈ nyi ma awˬ hk'aw hk'aˬ htaˇ kaꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ tuˬ, G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ tuˬ, bon lawˬ chehˇ tuˬ, a shu yawˇ awˬ to awˬ pon, a shu yawˇ ve yehˬ k'a awˬ pon, a shu yawˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ pon, a shu yawˇ ve mvuhˇmiˬ awˬ pon, yaꞈ nyi a naˍ lonˉ tawˆ la ve htaꞈ pa taw leh, a naˍ g'a hkanˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, suh k'ai ve pa taw leh cawˬ taˉ ve chaw teˇ hpaˍ, dawˇ haˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon, chi ve htaꞈ gu chehˇ ve saˍ laꞈ g'oˍ saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh, a shu yawˇ nyi ma pfuhˇ leh g'a ga piˇ chehˇ ve volunteer teˇ hpaˍ, chi ve teˇ hpaˍ awˬ pon leh a naˍ chi ve htaꞈ faˍ g'a tuˬ awˬ pon naˆ tsuhˇ awˬ yanˇ ngeh chaweh ve awˬ hk'aw lo te tawˆ g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui bon lawˬ chehˇ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve, k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ chehˇ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, yaꞈ nyi Covid 19 ve ji lu hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ chehˇ ve, shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve chi awˬ hk'e, ngaˬ hui ve yonˍ ve chi ve htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ chaꞈ nyi k'awꞈ tehˆ nyi tuˬ awˬ yanˇ gaˬ-oˬ tehꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve. Ngaˬ hui yonˍ ve G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ ma yonˍ ve le. Yaꞈ nyi G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ ma yonˍ ve, ngaˬ hui yonˍ ve awˬ g'aˇ chi yaꞈ nyi a naˍ tawˆ la ve awˬ yanˇ taˍ leh awˬ hk'e tawˆ la chehˇ-oˬ. Ngaˬ hui yonˍ ve chi awˬ tehˬ awˬ na yonˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Maˇ hkawˇ cawˬ le. ကံကိုယုံ၍ ဆူးပုံမနင်းရ။ A shu yawˇ awˬ g'uˇ suhˍ hpehꞈ la tuˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ yonˍ leh, aˉ chuˇ buiˇ hk'oˆ lo taˇ pawˆ keu. Aˉ chuˇ htaꞈ taˇ pawˆ naˆ, aˉ chuˇ tcuhˍ laˇ. Ngaˬ G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve yoˬ. Ngaˬ bon kanˉ shiˉ kanˉ te shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ lehˬ bon yaˇ shiˉ yaˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ ca chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi hpehꞈ la chehˇ ve chi ngaˬ maˇ kawˆ, ngaˬ geh maˇ gaˬ la taˍ k'oˆ leh awˬ hk'e, shu tawˍ taˍ laˇ ve htaꞈ maˇ na leh hk'aˬ chawˬ k'ai toˇ tuˬ maˇ heˆ. Yaꞈ nyi mvuhˇmiˬ uˉ peunˍ paˍ teˇ hpaˍ, chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve chaw teˇ hpaˍ, hk'aˬ hk'e g'a te chehˇ tuˬ ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Teˇ hpawˇ lo ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve awˬ g'aˇ uiˍ tuˬ ngaˬ hui loˍ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui yonˍ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui kanˉ te tuˬ awˬ pon kaꞈ loˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaˍkoˆ liꞈ ka naˉ ve 2 maˬ ka naˉ 26 awˬ hk'aw nyi htaˇ, awˬ lawn k'o, awˬ to awˬ hk'aw lo co ha maˇ cawˬ k'o suh ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ shuˍ yonˍ ve teˇ ceuˬ htawˇ kanˉ maˇ te ve k'o suh taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve bon kanˉ shiˉ kanˉ te shehˍ hpaˇ ngaˬ hui teˇ hpaˍ, bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va chehˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve hk'a shuˍ, teˇ hpawˇ lo ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve pa taw leh, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ chehˇ sha cawˬ sha tuˬ awˬ pon, awˬ vuiˬ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a na yuˬ ve yoˬ. Ponˬ laˬ htaˇ ngaˬ hui maˇ miˬ Kaˇlaˇ hpu liꞈ hpu cawˇ yehˬ lonˉ awˬ hk'aw lo saˍ laꞈ lonˉ hpehꞈ ve Reverend Doctor Laˇ Hpaˇ Zaoˍ Laˆ bvuhꞈ taˍ ve liꞈ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo, yawˇ lehˬ theory nyiˇ maˬ, g'uiˬ law sha law, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve g'aˇ va ve dawˇ nyi hk'aˇ nyiˇ maˬ maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ g'a g'aw taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ maˬ lehˬ, mehˉ nyi htaꞈ caˉ daꞈ ve dawˇ hk'aˇ g'uiˬ law sha law, เจ้านิยามะ Cat theory, mehˉ nyi htaꞈ caˉ daꞈ dawˇ nyi hk'aˇ g'uiˬ law sha law. Mehˉ nyi chi yawˇ awˬ yehˬ ehˉ paw taˍ ve oˇ ve htaꞈ teˇ kaˬ lo k'awꞈ yuˬ peu gaˇ ve. Awˬ lawn k'o, chaw htaꞈ shuˍ shaꞈ ve pa taw, teˇ kaˬ lo k'awꞈ yuˬ peu tuˬ awˬ pon mehˉ nyi awˬ ma peuˬ lehˬ, awˬ yehˬ ehˉ htaꞈ yawˇ ve mawꞈ k'aw te leh g'a geuꞈ chiˇ ve yoˬ. Awˬ yehˬ ehˉ lehˬ, teꞈ chiˉ te tuˬ maˇ loˍ, taꞈ iˉ g'a chehˇ piˇ yoˬ. Taꞈ iˉ nuˇ e g'a te chehˇ taˍ ve. Awˬ ma peuˬ chi awˬ hk'e, a yehˉ geuꞈ chiˇ leh awˬ hk'e teˇ kaˬ lo tehˬ ve yoˬ. Yawˇ kaꞈ maˇ na. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ chi awˬ hk'e, mawꞈ htaꞈ caˉ daꞈ ve dawˇ nyi hk'aˇ g'uiˬ law sha law, เมี้ยวนิยามะ monkey theory. Shaˍ bawˆ paˍ teˇ hpaˍ heh puiˉ hk'aw lo shaˍ bawˆ leh awˬ hk'e, suhˆ cehˬ hk'oˆ mawꞈ hk'a biˇ chehˇ a laˇ ve, oˇ ve htaꞈ bawˆ tuˬ awˬ pon gu hehnˇ chehˇ ve. Shaˍ bawˆ paˍ teˇ hpaˍ bawˆ tuˬ gu hehnˇ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve mawꞈ ma peuˬ lonˉ chi awˬ hk'e, yawˇ ve awˬ yehˬ ehˉ g'a ponˬ tuˬ awˬ pon, yawˇ ve awˬ yehˬ ehˉ htaꞈ yawˇ htaꞈ k'uˉ tiˍ tcuh leh yawˇ lehˬ g'aˇ hteꞈ hpaw e ve. Yawˇ ve kanˉ lehˬ, suhˆ k'aˉ teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ pawˆ yuˬ leh awˬ hk'e g'aˇ hteꞈ hpaw e ve. Awˬ yehˬ ehˉ ve kanˉ chi awˬ hk'e, awˬ ma peuˬ htaꞈ hk'a dehꞈ g'a k'uˉ tiˍ taˍ ve yoˬ. Awˬ ma peuˬ yawˇ htaꞈ g'awˉ tiˍ maˇ tanˇ, behˇ tiˍ maˇ tanˇ, k'uˉ tiˍ maˇ tanˇ. Awˬ lawn k'o, awˬ ma peuˬ ve laꞈ sheh chi awˬ hk'e suhˆ k'aˉ teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ yuˬ leh k'ai cawˇ ve yoˬ. G'a ponˬ tuˬ awˬ pon, chi ngaˬ hui htaꞈ aˬ htoꞈ ma maˍ laˇ chehˇ le k'o hk'e, mawꞈ htaꞈ caˉ daꞈ ve dawˇ nyi hk'aˇ, yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ, ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ chehˇ ve yoˬ. A naˍ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ kaꞈ ponˬ laˇ tcuh gaˇ ve yoˬ. Ponˬ tcuh gaˇ jaˇ. Ponˬ tuˬ yaꞈ k'aw kaꞈ gu taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui htaꞈ kaꞈ kanˉ te tuˬ awˬ pon awˬ vuiˬ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui yonˍ ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve hk'a shuˍ kanˉ te tuˬ awˬ vuiˬ piˇ laˇ taˍ ve. G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve ngaˬ hui kanˉ g'a te, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ leh ga laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve hk'e ngaˬ hui hpawˇ lo ngaˬ hui kanˉ te tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ dawˇ nyi tuˬ ve uˉ nawꞈ nehˆ, ka puiˉ tuˬ ve naˍ paw, mawˬ puiˉ tuˬ ve mehˆ shiˍ, shu maˍ laˇ chehˇ ve awˬ hk'aˇ htaꞈ na yuˬ leh te k'ai tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui kanˉ g'a te ve yoˬ. Ngaˬ hui hpawˇ lo kaꞈ coˇ caˇ leh kanˉ te tuˬ loˍ ve awˬ lawn maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu peꞈ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Daˍyeˍlaˆ laˇ caˬ shiˉ hkawˇ awˬ hk'aw g'a ponˬ ve, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve pa taw leh awˬ hk'e, ca pawˆ keu ve maˇ heˆ awˬ. Ca pawˆ keu leh g'a ponˬ ve maˇ heˆ awˬ. Shu yawˇ htaꞈ laˇ caˬ shiˉ hkawˇ awˬ hk'aw lo baˬ keu piˇ ve chi ve kaꞈ, awˬ lawn maˇ cawˬ cawehˬ te leh, a hk'e le nyiˉ te baˆ te ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ heˆ awˬ. Awˬ kaˍ awˬ nu ve G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui tuˬ, Neˍbuˍhkaˍneˍsaˍ ve shaˉ hoꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ pui tuˬ, co co taiˍ taiˍ G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ maˇ g'a pui tuˬ, choˬ kaˬ lo kaꞈ yawˇ teˇ g'aˇ ceh tiˉ, yehˬ hk'aw teˇ nyi shehˆ pawˆ bon lawˬ ve mehˬ. Chaw moˍ geh bon lawˬ ve maˇ, yawˇ teˇ g'aˇ ceh bon lawˬ ve. Chi ve htaꞈ ca hk'a dehꞈ ca hk'awˇ jaˆ nyi leh ca mawˬ ve. G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve pa taw leh awˬ hk'e, kanˉ maˇ te k'o chehˇ maˇ g'a, bon maˇ lawˬ k'o chehˇ maˇ g'a, bon maˇ chiˇ mvuh k'o chehˇ maˇ g'a ve pa taw leh, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh yawˇ htaꞈ laˇ caˬ shiˉ hkawˇ awˬ hk'aw lo baˬ keu ve teˇ yanˇ htaꞈ laˇ caˬ shiˉ maˇ cheꞈ caˇ ve yoˬ. Ngaˬ G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve k'oˆ leh awˬ hk'e ca pawˆ keu ve maˇ heˆ. Yawˇ ve awˬ chawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ. Shaˍdraˆ, Meˍshehˆ, Aˍbeˍdaˍneˍgoˍ hui kaꞈ, aˬ miˍ beuˬ hpfuh awˬ hk'aw lo hk'e le ca pawˆ keu ve maˇ heˆ. Neˍbuˍhkaˍneˍsaˍ ve shaˉ hoꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ maˇ pui. G'uiˬsha htaꞈ tiˉ oˉ k'oˍ pui ve. G'uiˬsha maˇ ga laˇ k'aꞈ yaꞈ piˇ. G'uiˬsha chi htaꞈ ca oˉ k'oˍ pui ve yoˬ. Shaˉ hoꞈ oˉ k'oˍ maˇ pui. Chi htaꞈ pa taw leh yawˇ hui htaꞈ aˬ miˍ beuˬ hpfuh hk'aw keu piˇ ve teˇ yanˇ htaꞈ aˬ miˍ maˇ chiˆ ve yoˬ. Ngaˬ yonˍ ve yoˬ k'oˆ leh awˬ hk'e ca pawˆ keu toˇ ve maˇ heˆ awˬ meh. G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve hk'a shuˍ awˬ tehˬ awˬ na kanˉ te chehˇ, G'uiˬsha chi ve teˇ g'aˇ htaꞈ ceh tiˉ g'aˇ va chehˇ ve, chi htaꞈ pa taw leh g'a ponˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve hk'aˬ ma ma yonˍ chehˇ le. G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve k'oˆ leh ngaˬ hui kanˉ te chehˇ-aw laˇ, awˬ tehˬ awˬ na te chehˇ-aw laˇ, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ-aw laˇ, bon lawˬ chehˇ-aw laˇ, teˇ g'aˇ tiˉ hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ caˇ maˇ cheˆ bon lawˬ chehˇ-aw laˇ. Awˬ yanˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi ve awˬ co-e awˬ yanˇ, phone teˇ hpaˍ cawˬ ve, Facebook teˇ hpaˍ, internet teˇ hpaˍ, Wi-Fi teˇ hpaˍ cawˬ leh awˬ hk'e shu te keu laˇ taˍ ve teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve, oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve awˬ yanˇ, shu mvuhˇ haw hk'aw te feu laˇ ve, live te feu laˇ ve teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ taˍ. Oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve ngaˬ hui hpeuꞈ maˍ chehˇ-aw laˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ shaˍ tiꞈ k'awꞈ piˇ laˇ chehˇ. Ngaˬ hui yonˍ ve awˬ g'aˇ nuˇ chehˇ sheˍ k'o, awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ uiˍ tuˬ awˬ pon leh, ngaˬ hui yonˍ ve chi awˬ tehˬ awˬ na yonˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui yonˍ ve chi suh taˍ ve teˇ ceuˬ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, k'awꞈ gu tuˬ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ teˇ maˬ, awˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, yaꞈ nyi Covid 19 ve juˇ lu hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ, k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ chehˇ ve chaw hk'e, na yuˬ puiˉ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ, na yuˬ puiˉ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ cawˬ chehˇ-aw laˇ. Na yuˬ puiˉ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ cawˬ tuˬ awˬ pon coˇ caˆ loˬ tehꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve yoˬ. Chiˇ mvuh ve liꞈ 50, awˬ taw 23, awˬ hawˉ teˇ taw awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve chaw hui htaꞈ ngaˬ awˬ tehˬ awˬ na ponˬ piˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ awˬ tehˬ awˬ na ponˬ piˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ awˬ tehˬ awˬ na ponˬ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo na yuˬ chehˇ-aw laˇ. Na yuˬ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e, ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw lo awˬ pa awˬ e ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve, henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo saˍ laꞈ ma hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na yuˬ ve, awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo awˬ hoˉ awˬ naˬ ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve chi ve teˇ hpaˍ lehˬ, a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Leuˉ leh ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve awˬ pa taw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve chaw hui htaꞈ G'uiˬsha lehˬ ponˬ piˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve k'oˆ ve lehˬ, ngaˬ hui htaꞈ a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ taˍ ve miˬguiˬ chi hk'oˆ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ uˉ peunˍ laˇ chehˇ ve uˉ peunˍ paˍ awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi Covid 19 a naˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui geh dawˇ haˍ tuˬ maˇ g'a gaˬ la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Awˬ hk'aˇ laiˉ ceuˬ te leh ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui na yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi haˉ kuiˬ deh kuiˬ hotel le, haˉ kuiˬ deh kuiˬ yehˬ lonˉ teˇ hpaˍ htaꞈ taˍ leh yehˬ ehˉ teˇ hpaˍ htaˇ hk'a gaˬ, yawˇ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teh taˍ ve hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ leh awˬ hk'e hpawˇ tuˬ a hkaw-anˬ piˇ chehˇ peuˬ. Caˇ tuˬ dawˬ tuˬ te hawˇ kuiˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teh taˍ ve hk'aˇ suh na yuˬ leh, teˇ ceuˬ awˬ pon a hkaw-anˬ peꞈ laˇ chehˇ ve yoˬ. K'oˆ yaꞈ hk'aˇ chaw, na yuˬ ve teˇ htaiꞈ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ a ciˉ nyu chehˇ sheˍ ve awˬ lawn ngaˬ hui Facebook teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a g'aw chehˇ ve yoˬ le. Caˇ kuiˬ dawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo shaˍ pawehˇ teˇ maˬ leh teˇ maˬ awˬ kaꞈ hk'aˬ ma g'a yaˇ cawˇ ve teˇ hpaˍ, yawˇ te teh laˇ taˍ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ na yuˬ kuiˬ awˬ hk'aw awˬ g'aˇ nuˇ chehˇ sheˍ law ceˇ. Yaꞈ nyi awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ te leh awˬ hk'e ngaˬ hui chaw moˍ lonˉ teˇ geh oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a te sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ chaw kanˉ teˇ hpaˍ hpaˍ te kuiˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo te tuˬ a hkaw-anˬ g'a htaˇ, yawˇ teh taˍ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui na yuˬ leh g'a te tuˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi hpehꞈ la chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ Covid 19 ve juˇ lu hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve chaw, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a yeˇ uiˍ jaˇ ve na nyi hkawˇ chaw awˬ hk'e, na yuˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ cawˬ chehˇ-aw laˇ, na yuˬ gaˇ chehˇ-aw laˇ k'oˆ ve ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ maˍ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ ve 41 ka naˉ 10 awˬ hk'aw lo, taˇ kawˆ awˬ lawn k'o, ngaˬ nawˬ hui geh chehˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ lehˬ nawˬ hui ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui teꞈ chiˉ kawˆ tuˬ maˇ cawˬ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ ga laˇ leh awˬ g'aˇ uiˍ la piˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ leh ponˬ laˇ tuˬ yoˬ. Choˬ kaˬ lo taˇ kawˆ tehꞈ k'oˆ ve awˬ pa taw, taˇ kawˆ k'oˆ ve chi awˬ hk'e kawˆ jaˇ leuˉ ve teˇ ceuˬ taˇ hpehꞈ piˇ. A naˬ chi ve awˬ pon gu faˍ tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ pa taw leh, kawˆ jaˇ leuˉ ve k'o, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te gu faˍ tuˬ ngaˬ hui te maˇ g'a. Ngaˬ hui hk'aˬ hk'e a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ tuˬ te maˇ g'a. A naˬ hk'e le ve awˬ kaˍ awˬ nu dawˇ haˍ tuˬ, tuꞈ tuˬ hkanˍ tuˬ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui dawˇ hkiˇ jaˇ ve kawˆ jaˇ leuˉ ve awˬ pa taw leh, ngaˬ hui lehˬ awˬ g'uˇ suhˍ hteˇ lehˬ k'awꞈ caˉ k'ai maˇ g'a ve awˬ pa taw, ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve. G'uiˬsha ngaˬ hui geh lo chehˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui geh lo chehˇ taˍ ve awˬ lawn shehˆ maˬ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ maˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ taˍ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, chi teˇ hkui kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ taˍ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, hk'aˬ htaˆ kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. 1 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ ve 5 ka naˉ 10, nawˬ hui teˇ hkui teˇ yanˇ g'a tuꞈ g'a hkanˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, awˬ bon hk'a biˇ cawˬ ve G'uiˬsha lehˬ nawˬ hui htaꞈ biˇ la piˇ, yeˬ la piˇ leh awˬ g'aˇ cawˬ la piˇ tuˬ yoˬ. Bon kanˉ shiˉ kanˉ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve awˬ pa taw, bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve awˬ pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve awˬ pa taw, tuꞈ ve hkanˍ ve a naˬ lonˉ chi hk'e ve leh awˬ kaˍ awˬ nu naˬ beuˬ teˇ hpaˍ, tuꞈ hkanˍ tuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui maˇ g'a hkanˍ tehꞈ maˇ k'oˆ taˍ law. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to hk'a tawˍ leh k'oˆ laˇ taˍ ve yoˬ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ lo nawˬ hui g'a tuꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 16 maˬ ehˉ 33. Yaꞈ hk'aˇ nyi ma taˇ luˬ ha lehˬ chehˇ-oˆ. Ngaˬ lehˬ chi miˬguiˬ htaꞈ g'aˇ peuˬ. Miˬguiˬ chi htaꞈ g'aˇ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve, tuꞈ ve hkanˍ ve ngaˬ hui g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nyi ma taˇ luˬ k'o chehˇ. Miˬguiˬ htaꞈ g'aˇ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui geh hk'aˬ htaˆ kaꞈ chehˇ taˍ ve awˬ pa taw, ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ tuˬ yoˬ. Teˇ hkui teˇ yanˇ g'a tuꞈ g'a hkanˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, awˬ bon hk'a biˇ cawˬ ve G'uiˬsha lehˬ, nawˬ hui htaꞈ biˇ la piˇ, yeˬ la piˇ leh, awˬ g'aˇ cawˬ la piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ. Yawˇbaˆ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hk'a shuˍ, tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, awˬ g'uˇ suhˍ aꞈ kehˉ kaꞈ hpehꞈ sha ve paw sha ve awˬ bon htaꞈ g'a ve hk'e, ngaˬ hui htawˇ kaꞈ tuꞈ ve hkanˍ ve chi Covid 19 hk'e ve naˬ beuˬ a naˬ lonˉ leh awˬ kaˍ awˬ nu tuꞈ hkanˍ ve chi peuˬ k'ai htaˇ, daꞈ ve awˬ bon hk'a biˇ ngaˬ hui awˬ pon cawˬ taˍ ve k'oˆ ve, ngaˬ hui htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ. Covid 19 ve juˇ lu hkawˇ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ chehˇ, shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ, nawˬ laˇ chehˇ ve chi awˬ hk'e, ngaˬ hui gu taˍ ve kanˉ hk'aˇ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve teˇ hpaˍ biˇ la tuˬ yoˬ. Chi peuˬ htaˇ ngaˬ hui gu taˍ ve kanˉ, ngaˬ hui maˇ g'a te sheˍ ve kanˉ k'awꞈ caˉ te tuˬ a hkaw-anˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha a loˍ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ biˇ la g'a ve k'oˆ ve htaꞈ nyi hk'aˇ suh chehˇ tuˬ, chaw moˍ lonˉ ngaˬ hui teˇ geh hpawnˬ hpoˆ maˇ g'a sheˍ k'oˆ yaꞈ hk'aˇ htawˇ, chi ve peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o ngaˬ hui g'a ponˬ k'ai puiˉ law k'o, chaw moˍ lonˉ ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ hpawnˬ hpoˆ g'a tuˬ, oˇ htaˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, chi teˇ hkui hk'a shuˍ chaw aꞈ ceh mawˬ gaˇ ve maˇ heˆ leh, awˬ tehˬ awˬ na nyi ma awˬ hk'aw hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui g'a tuˬ ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui yonˍ ve awˬ g'aˇ uiˍ tuˬ, ngaˬ hui yonˍ ve leh awˬ htaꞈ hpawˇ yonˍ ve maˇ heˆ leh, awˬ tehˬ awˬ na kanˉ te ve yonˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Na yuˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ chehˇ-aw laˇ. Maˇ cawˬ k'o, na yuˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ k'awꞈ a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi Covid 19 ve juˇ lu hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ hiˆ leh nawˬ laˇ chehˇ ve, shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ, dawˇ nawˇ laˇ chehˇ ve htaꞈ teˇ geh na yuˬ leh awˬ g'uˇ suhˍ k'ai veuˬ. G'a kaˇ g'a na chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le, Covid 19 ve a naˍ chi ve htaꞈ g'a ponˬ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, nyi ma co ha awˬ g'aˇ awˬ shaˉ awˬ suhˉ k'awꞈ g'a leh, chi teˇ hkui gu teh taˍ ve kanˉ hk'aˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw nyi ma zuhˬ chaweh, nyi ma yeˬ chaweh taˍ leh, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ k'ai veuˬ. Nyi ma co ha awˬ g'aˇ awˬ shaˉ awˬ suhˉ hk'a biˇ k'awꞈ g'a piˇ sheˍ. Kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi daꞈ kehˬ ve bon nyi shinˉ nyi awˬ hk'aw, ngaˬ hui chaw moˍ lonˉ teˇ geh hpawnˬ hpoˆ leh nawˬ htaꞈ oˉ k'oˍ pui, bon lawˬ ve, bon chiˇ mvuh ve, bon hkawˇ awˬ g'aˇ yuˬ ve, tanˇ ve luˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui maˇ g'a te k'oˆ yaꞈ hk'aˇ htawˇ, mvuhˇ haw awˬ hkawˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo nawˬ htaꞈ oˉ k'oˍ g'a pui hpehꞈ ve, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui awˬ g'aˇ awˬ shaˉ g'a yuˬ hpehꞈ ve awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi g'a kaˇ g'a na k'ai peuˬ ve bon hkawˇ teˇ g'aˇ le le ve nyi ma co ha awˬ g'aˇ awˬ shaˉ awˬ suhˉ hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ, nawˬ ha k'aˉ bon naꞈ laˇ ga laˇ sheˍ. K'awꞈ caˉ leh awˬ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui Tachileik Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ceˇ cawˬ saˍ laꞈ lonˉ ve yehˬ k'a htaꞈ tanˬ leh, committee awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ ve yehˬ k'a, bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ ve yehˬ k'a hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ, hk'a daꞈ hk'a ja ve awˬ bon laꞈ shawnˍ teˇ hpaˍ G'uiˬsha htehˍ piˇ lawˇ piˇ-oˆ. Teˇ geh hpawnˬ hpoˆ leh nawˬ htaꞈ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ bon chiˇ mvuh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ ceuˬ le le htaꞈ k'awꞈ te g'a hpehꞈ ve awˬ yanˇ gaˬ htaˇ hk'a gaˬ, a shu yawˇ chehˇ taˍ kuiˬ lo hk'a dehꞈ chehˇ leh, G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ g'aˇ va leh, mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ teˇ hpaˍ teh taˍ laˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve, gu fanˬ chehˇ ve, nawˬ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ deˇ deˇ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon, nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chiˇ aꞈ leh bon lawˬ ve yoˬ. Yehˬ k'a teˇ maˬ le le loˍ chehˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'a tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ, awˬ yanˇ cawˇ cawˇ k'awꞈ caˉ leh nawˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui dawˇ maˇ gaˬ kuiˬ, ngaˬ hui mawˬ maˇ gaˬ kuiˬ, shiˍ maˇ gaˬ kuiˬ, ngaˬ hui ca maˇ gaˬ kuiˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ nawˬ bon naꞈ laˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve pa taw, yehˬ k'a teˇ maˬ le le htaꞈ nawˬ bon naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon, nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chiˇ aꞈ leh bon lawˬ ve yoˬ. Tachileik Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ tanˬ leh, Tachileik မြို့နယ် awˬ hk'aw lo hk'a cawˬ taˍ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'a peu-eˬ, Tachileik နယ်စည်းဝေး, Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lo နယ်စည်းဝေး hiˉ nehˬ ve nehˬ teˇ maˬ le le awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ kaꞈ, hk'a daꞈ hk'a ja ve awˬ bon laꞈ shawnˍ teˇ hpaˍ nawˬ htehˍ laˇ lawˬ laˇ-oˆ. နယ်စည်းဝေး gu teh taˍ ve kanˉ hk'aˇ teˇ hpaˍ, အဖွဲ့ချုပ် gu teh taˍ ve kanˉ hk'aˇ teˇ hpaˍ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ gu teh taˍ ve kanˉ hk'aˇ teˇ hpaˍ, cawˇ ve awˬ yanˇ hk'aw hk'a dehꞈ k'awꞈ te k'ai g'a hpehꞈ ve awˬ yanˇ gaˬ htaˇ hk'a gaˬ, nawˬ bon naꞈ sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ htaꞈ ceh tiˉ g'a va g'a peu chehˇ ve nawˬ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ deˇ deˇ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon, nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chiˇ aꞈ leh bon lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui mvuhˇmiˬ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ MBC awˬ hawˉ lo cawˬ taˍ ve အဖွဲ့ချုပ် teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ kaꞈ nawˬ bon naꞈ laˇ-oˆ. Mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ geh caˉ daꞈ leh g'a te chehˇ ve kanˉ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw hk'a dehꞈ te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ awˬ g'euˆ ngaˬ hui iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hk'a biˇ hti tawˆ ba tawˆ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha bon naꞈ ga laˇ sheˍ. Naˬ ve gawˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ nyi ma awˬ g'aˇ awˬ shaˉ awˬ suhˉ piˇ-oˆ. Naˆ tsuhˇ gu chehˇ ve awˬ yanˇ peuˬ k'ai htaˇ hk'a gaˬ hk'a dehꞈ chehˇ leh hk'a dehꞈ gu k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, hkehˇ la ve awˬ bon htaꞈ g'a hkanˍ caˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon bon lawˬ ve yoˬ. Laiˉ g'aˇ hkehˇ la ve awˬ bon g'a hkanˍ caˇ ve pa taw, G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve hk'a shuˍ, g'a hkanˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, cawˬ taˍ leh maˇ tawˆ la sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ, nawˬ ha k'aˉ ve awˬ bon naꞈ laˇ ga laˇ tuˬ awˬ pon, nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chiˇ aꞈ leh bon lawˬ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ taˍ ve chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve awˬ moˍ lonˉ htaꞈ G'uiˬsha bon naꞈ laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi hpehꞈ la chehˇ ve a naˍ chi ve htaꞈ faˍ g'a ve tawˍ taˍ g'a ve naˆ tsuhˇ htaꞈ awˬ yanˇ ngeh chaweh awˬ hk'aw lo k'awꞈ te tawˆ g'a tuˬ, teˇ g'aˇ le kaꞈ cawˇ daꞈ hui daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ leh, naˆ tsuhˇ shehˍ hpaˇ lonˉ hpehꞈ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve cuˇ yiˍ teˇ g'aˇ le le g'a hkanˍ caˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha bon naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ, miˬguiˬ hk'oˆ hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ geh teˇ geh, yaꞈ nyi nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve awˬ pa taw, nawˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ sheˍ ve awˬ nyi awˬ yanˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ hkanˍ yuˬ g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ g'aꞈ ca leh a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ, te puiˉ te hpehꞈ ve hk'e te g'a ve awˬ htaiˍ awˬ hk'aw lo tcuh laˇ chehˇ ve kanˉ uiˍ ve i ve teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ, ha k'aˉ bon naꞈ laˇ ga laˇ sheˍ. Hk'a g'a te taˍ peuˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ htawˇ G'uiˬsha nyi mawˬ laˇ leh, daꞈ biˇ ve awˬ bon laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon leh, yaꞈ nyi laiˉ kaꞈ laiˉ ti lo chaw moˍ lonˉ hpawnˬ hpoˆ maˇ g'a sheˍ ve pa taw leh, mvuhˇ haw awˬ hk'aw lo ceh tawˇ yaw keu leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ chehˇ, oˉ k'oˍ pui bon lawˬ chehˇ ve kanˉ chi ve teˇ maˬ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha bon naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ, G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Taꞈ chi le, Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve nehˬ စည်းဝေး teˇ hpaˍ, အဖွဲ့ချုပ် teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi teˇ kaˬ teˇ ti le le lo chehˇ taˍ ve awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ, G'uiˬsha bon naꞈ laˇ leh, Covid 19 ve a naˬ chi ve ponˬ k'ai ve awˬ yanˇ gaˬ htaˇ hk'a gaˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ la tuˬ, teˇ geh chehˇ leh bon naꞈ sheh yuˬ laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ htaiˍ hk'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ peun leh, G'uiˬsha ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ bon lawˬ ve yoˬ.